lo ding. Tel na? Tua ciang misi, nang le kei a hoih sepna ding a site, mawhna hanga a si khin cipte. Tua ciang si a dang khat nang a dinga nuntakna si hong kithun kik ciang bek a na a hing ding, tawntung nuntakna a ngah ding na hi ve. Tua ciang Pasian in bang si kal. Tun ka lawmte khat a siangtho, mawhna a nei ngiat lo sisan bek kisang ahi ve. Dena ka lawmnu ka cih mah banga Mansun nete si deih lo, zu duh kha leng ci e. Tua hi cianga Pasian Tapa Jesu Khrist sisan, a pangpang sisante hong luangkhia. A sisan khempeuh nang le kei a dinga kipuakhia ziahziah. Tua a kipuakkhiatna pen tun a sisa nang si a nei nawn lo, nang sungah upna tawh nang na lak a, a kithun ciangah nang pen tun nuntakna thak tawh